Sangrong salo Hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb-ni logisong achaima sal bini achaima salo kaham hamjakma yapharkha Hasteni luku kaham yapharkha Montri Okra Biplab Kumar Deb-bo habanokni samung mwkhangni samung homungo pailaya fano lukuno hamjakma tongmani bagui nogo achugui tongya Montri Okrani logisong Niti Deb Hasteni kebel bwrwi-rokno bacharwthani poilani simino nukjagui tongo abo bai baksa Hasteni kebel bwrwi-rokno chubawi bwskango talangna bagui yak thagya samung khaigui tongo heart of humanity mungui kaisa motha songsammani Niti Deb nahor mung wngkha chugya tei kebel bwrwi-rokno chubana rungthungo simiya Hasteni juda juda thaini lukurokno chubana bagui samung tangui tongo heart of humanity Montri Okrani logisong wngmani logi Haste Tripurani hamkraini jotoni slai Hasteni bwrwi-rokno kuchugo talangthani Niti Debni samung mokolo kaijagui tongo kaham lukurokno hamjakma tongmani bagui nogo achugui tongui manya Montri Okrani logisong hwnwi sakno torjagyagui lukurokno hamjakmani bagui cancer sakham nogo thangui malayo sakhamya wngjakrokbai abono karibo lamani riksha chaloknai rokno jora jora manui khwnwi yapharmani mangphilebo nukjagui no tongo Niti Debni achaima salo Hasteni Tripurani bwkhaktwibo kaham tei hamjakma yapharkha Tripurani tak borok kan borok hayung beremo pirthani mokol kaijagui bo tongo Niti Debno hasteo phaifruni simino juda juda thaibo Tripurani risa riganai kanui juda juda thaibo thangui tongo Montri Okrani logisong kok thaisabai sana thangkhe hoda dofa tongthar khwnyawi jotono baksa nugui chubawi tongo Niti Deb mwnakjak nukhungo pohorni lama phunugui luku hamjakmung manui tongo bwskangni salo Niti Debni lama phunukma Hasteni bwrwi-rokni bagui chobani homosang wngnai abo hai khwnwi no sawi mano Bureau report Okra